Kakching district ki Pallel dagi Aimol chatpagi lambida leiba so mill ama Kuki Khutlai paiba shingna meina tumna tharamle Thoudok aduda chenabani haina chingnaba Kuki taruk tongan khutsu Khutlai Kayaga Konana Phare hairi mai chakpagi Thoudok adu ngasi nongalamdai pung 2 makhairom taba matamda thokibani mai chakraba mill adu Pallel maning leikai dagi mutum Ravichandra kauba magini mai chakpa aduda mill gi machine sangamadi u punna lupa lakh nifuromgi polam meina tumna chakre hairi mai chakpagi paudu Thabada Kakching fire service ki mai kaidigi mai kanbagi changsinki adubu fanakan hotnarabasu sawmill adu kanba ngamhodana maina tumna chakhi nakalamromda mai chakraba matung mill adu gi akoibada Kakching district police Technopal district police BSF amadi Assam rifles ki team na thiba humbagi thabak chatakhi thiba humba adu da Kuki singe banka kaya leirambagi mathakta miyoi taruk amasu tongan khutsu Khutlai Kayaga loina na fagatki panbaya badinga si mai chakliba mafam adu 26 sector Assam rifles ka Nakna baga loina na lambi adu Assam rifles na state force amata changhandana lakhi bani hairi